العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. أركانه أي أركان النكاح خمسة. Bermula segala rukun nikah itu ada lima. Tatinggal sabuting aja, kada sah nikahnya atau kada kawa dilaksanakan akad nikah, harus takumpul kalimanya. Nang pertama, rukun urang banikahan itu zaujatun, ada calon biniannya, ada biniannya zaujah, calon istri. Wa zaujun, ada lakiannya. Wa waliyun, kemudian ada seorang walinya, abahnya, lamun inya ada, lamun kadada abahnya, kainya. Abahnya mati, kainya gantiakan. Kainya mati, datunya yang. Wa syahidani, dan dua orang saksi nang adil keduanya. Jangan syahidani, dua saksi itu jangan nang fasik, nang soleh lamun kawa dicari. Wa sighatun, kemudian ada sighat, ada lafaz ijab kabulnya. Ijab itu dari si wali atau naib wali, kemudian kabul itu dari calon lakiannya. Wa syurita fiha ay fi sighati, dan disyaratkan padanya ay fi sighati, pada sighat, lafaz ijab kabul, ijabun minal waliyyi, maijabakan, ijab, aku nikahakan ikam, atau engkau aku nikahkan dan aku kawinkan, itu ijab. Zawwajtuka, angkahtuka, misalnya. Itu ijab tu dari wali atau naibnya. Dari walinya atau naibnya. Siapa naibnya? Nang diwakili oleh si wali. Lantaran wali misalnya kada kawa maijabakan, kada sanggup di tangah urang banyak misalnya, lalu diwakilakan lawan siapa misalnya, bisa diwakilakan. Diwakilakan ngarannya naib. Bawakil ngarannya, ya kalo. Jadi si anu bin si anu ikam aku wakilakan untuk menikahakan anak perempuanku, itu mewakilakan ngarannya. Lalu ujar nang diwakili tadi, ulun terima mewakilinya, ulun terima wakil pian, bisa jua. Diterimanya sudah. Nah, inya nang menikahakan kena tu, nang maijabakan, nang maijabakan si wakil tadi lamun diwakilakan. Dalam akad nikah, bawakil itu hanya sakali aja. Sakali aja bawakil ngitu. Maksudnya kaya apa? Artinya abahnya tadi kada kawa manikahakan, kada kawa maijabakan, lalu diwakilakan sidin kaya tuan guru apa misalnya. Imbah itu tuan guru itu mawakilakan pulang ka lain, nah, kada boleh. Ngarannya taukilul wakil, kada boleh. Lalu pang diwakilakan sidin pulang lawan si anu misalnya. Tuan guru anu pulang, kada boleh. Ini sakali bawakil aja, wali bawakil ka lawan si tuan guru. Si tuan guru tu pang manikahakan kena, maijabakan. Kada boleh misalnya si tuan guru itu mawakilakan pulang ka lain, kada boleh. Sakali bawakil aja. Lamun mawakilakan ka lain disebut taukilul wakil. Lamun nang lain pada akad nikah boleh ai berapa kali wakil kalo. Beberapa kali bawakil boleh haja lamun lain pada akad nikah. Sedangkan untuk akad nikah ijab hanya sakali aja wakilnya. Bawakilnya nih, ada aja nang tasalah ini aja nih. Sudah diwakilakan kaya si guru anu jar. Sakalinya si guru anu itu mawakilakan pulang ka lain. Sidin ada, misalnya ada hauran kah misalnya, diwakilakan sidin ka lain, kada kawa kita. Sakali aja wakil bawakilnya. Itu perlu diingat jua tuh kita. Kemudian bisa aja jua nang jadi wakil ngini nah, nang jadi wakil manikahakan atau naibnya anak kita, anak si abahnya tadi bisa jua. Bisa. Lamun anaknya menikahakan atas nama apa nih, lamun anaknya tadi misalnya nah, urangnya misalnya di Hulu Sungai, jauh banar ngalih banar dihubungi. Cuma ada aja masih hidup aja nih. Cuma sidin kada kawa mewakil, kada kawa menikahakan anak sidin, anak perempuan sidin di Martapura misalnya. Kada kawa sidin menikahakan anak sidin di Martapura karena jauh, karena walinya sakit, garing nih. Cuma masih hidup aja, kada kawa ke Martapura sidin. Begitu pulang, betelponan kada kawa misalnya, kada nyahut. Apa tuh kita? Nah, bisa aja kita tuh abahnya nang di mana, di Hulu Sungai itu nah, mewakilakan anak sidin. Ada anak sidin nang sehat misalnya di Hulu Sungai itu. Jadi ujar abahnya, "Ikam nak ai aku wakili untuk menikahkan si anu." Anak, padahal dangsanaknya nih, dangsanaknya, "Ikam aku wakili untuk menikahakan Aisyah," misalnya, lawan laki-laki nang di Martapura misalnya gitu nah. Jadi ujar anak sidin, "Siap bah ai, siap kena ulun mau menikahakan." Bolehkah kita? Bolehkah itu? Boleh. Nang kada boleh, anak itu langsung jadi wali, kada boleh. Kenapa? Karena masih ada abahnya hidup aja masih. Kada boleh langsung jadi wali. Kalau pang kita bawa anu, jar biniannya, "Ulun minta pian menjadi wali ulun," kada kawa. Kenapa jadi kada kawa? Karena abahnya masih ada. Tetap walinya tetap abahnya nang di Hulu Sungai itu jua. Cuma diwakilakan lawan anak sidin. Sidin kada kawa kamari, betelponan kada kawa, kenapa ka Martapura kada kawa misalnya, oh, diwakilakan si anak sidin, anak sidin nikahakan kata. Bisa aja kita. Cuma walinya siapa? Walinya tetap abahnya gitu jua. Bawakil banar aja lawan anak sidin tadi. Yang kebetulan nang diwakili sidin, anak sidin jua. Nah, boleh gitu, boleh. Lamun anak sidin tadi langsung inya jadi wali, nah itu nah kada boleh. Kenapa kada boleh? Karena masih ada wali nang tertinggi, yaitu abahnya, masih hidup lagi. Nya berpindahnya perwalian itu dari satu wali kepada wali nang lain, itu harus mati dahulu wali nang saikung. Misalnya abahnya mati, kada ada lagi, nah, nya bapindah ke kai. Sementara abahnya masih ada, kada nang kawanya menggantiakan wali abah tadi, kada nang kawanya. Kada nang kawanya menggantiakan tuh. Kada kuat banar abah kita. Kecuali mati abahnya, hanyar bapindah ke nang lain. Lamun abahnya pang kada hakun nikahakan misalnya. Abahnya kada hakun nikahakan, ada aja hidup aja sidin. Cuma abahnya kada mau nikahakan. Itu diambil alih oleh hakim gitu. Hakim nang manikahakan. Ngarannya walinya wali hakim ngarannya. Walinya disebut wali adol ngarannya. Wali adol. Wali nang kada mau nikahakan. Walinya hakim gitu. Kada kadangsanaknya lah jar, kada. Ada kainya ada lagi. Kada kawa pindah ke kai gitu. Lalu pang jar abahnya kada mau nikahakan, kainya aja nikahakan, kada kawa. Kenapa? Karena abahnya masih ada lagi. Cuma sidin kada hakun nikahakan misalnya. Adol ngarannya. Itu diambil alih oleh hakim. Hakim menikahakan. Jadi baurusan kita dulu tuh. Oh, ini baurusannya di pengadilan agama. Baurusan dulu. Mbah sudah ada surat dari pengadilan agama, hanyar dibawa ke kantor KUA, kepala kantor kita nang menikahakan atas nama walinya, wali hakim, sidin menjadi hakim. Nah, itu bagisannya wali. Jadi wali ini mun kurang-kurang pitih bisa tasalah kena walinya. Ijabun minal wali, maijabakan minal wali, daripada wali. Wa huwa, dan itu misalnya kazawwajtuka au ankahtuka. Zawwajtuka wa ankahtuka si anu bin si anu, maharnya berapa misalnya. Kalau bahasa Arab ngalih banar pang bahannya maharnya. Namun misalnya semiliar berapa bahasa Arabnya? Maharnya 1 miliar. Bahasa Arabnya apa tuh 1 miliar gitu? Jadi mun ngalih misalnya, kada disambatnya maharnya, mahar nang wajib aja misalnya dengan maharnya 50.000 rupiah, berapa 50.000 itu bahasa Arabnya? Nah, itu tuh nang nyaman aja, jadi nang nyaman aja. Mun samiliaran tuh ngalih kalo. Itu lamun bahasa Arab. Maka sunat bahasa Arabnya, bagus bahasa Arab. Sekalipun pengantinnya itu bigi-bigian aja bahasa Arab bisa, misalnya. Bigi-bigian aja dapatnya. Kayak min maknanya daripada, gitu aja tuh. Man orang yang, ba'du sesudah, qablu sesebelum. Nah, itu tuh, maka itu aja nang punya hafal bahasa Arab. Cuma andak nikah dalam bahasa Arab boleh. Boleh aja. Kalau pang, kalau masalah belajar dulu ada, asa nang dibacaakan pangulunya ngitu nah, tahu inya maksudnya, nah, maksudnya akad-akad nikah. Biar inya kada menguasai bahasa Arab, tapi paham aja nang diucapakan pangulu itu adalah akad-akad nikah. Jadi aja sudah. Kada nang mesti nang kursus bahasa Arab dulu tuh kada. Ulun pang, ulun pang bahasa Arab aja jar. Tapi ulun kada pati ngarti jua. Karena Darussalam pang ya lo. Pang Darussalam tuh ngarti aja. Bahasa Arab ngarti. Bahkan ilmunya gin ngarti, alat-alatnya ngarti inya. Tapi kada bisa maucapakan. Nah, itu orang Darussalam tuh sapalih. Mbah ulun kursus lah jar dulu bahasa Arab. Kada, kada usah kursus, asa paham aja sudah jadi. Ankahtuka, aku nikahkan engkau. Jadi lamun diterjemahkan dalam bahasa Indonesia, engkau aku kawinakan, engkau aku nikahkan. Itu ijabnya tuh, lamun diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Terjemahkan ke dalam bahasa Tambak Hanyar, nyawa, nyawa unda nikahakan. Bahasa Tambak Hanyar, bisa aja. Nyawa unda kawinakan, nyawa unda nikahakan. Nya bisa aja terjemahkan ke dalam bahasa nang lain. Bahasa Cina misalnya boleh aja. Ngapa ke bahasa Cina kawin nikah tuh lah? Au ankahtuka, atau aku nikahkan engkau. Muliyati, akan perempuan perwalianku, mauliyati, mauliyati lah, mauliyati perempuan perwalianku. Siapa perempuan perwalianku? Anak sidin, atau dangsanak, atau cucu bisa aja. Si Pulanah, si Pulanatan, Pulanah. Babinian nih. Fala yasihul ijabu illa bi ahadi hadainil lafdaini. Lamun ijabnya menggunakan kalimat nang lain daripada dua, zawwajtuka atau ankahtuka, lain pada dua kalimat itu, kada sah kena ijabnya. Kada sah ijabnya. Kenapa jadi dua buting, dua macam itu? Karena nang dua macam itu ada nang terdapat di dalam Al-Quran. Terdapat dalam Quran. Nang falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Nah, ada kalau zawwajna. Fankihu ma taba, fankihu ingkahayang, nakahayang. Fankihu, ada kalimat nikahnya. Jadi kada sah tu ijabnya lamun menggunakan lafaz nang lain pada dua macam ngitu. Makanya kalau diterjemahkan dalam bahasa kita, engkau aku kawinkan dan aku nikahkan. Ada hubungannya dengan zawwajtuka lawan ankahtuka. Fala yasihu, maka kada sah, al-ijabu, maijabakan akad itu, illa bi ahadi, kecuali dengan salah satu hadainil lafdaini, dengan salah satu dari dua ini lafaz, zawwajtuka, ankahtuka. Bahasa Arabnya. Li khabari Muslimin, karena ada hadis nang dikeluarkan oleh Imam Muslimin, Muslim. Ujar Rasulullah, "Ittaqullaha fin nisa, fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah, wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah." Takuti oleh kamu akan Allah, takutan lawan Allah Ta'ala, fin nisa, nang berkaitan dengan perempuan. Takuti Allah dengan sesuatu nang berhubungan lawan bebinian. Fa innakum, maka bahwasanya kamu, akhadtumuhunna, kamu ambil akan mereka itu. Engkau jadikan bini kamu, kamu ambil mereka itu bebinian tadi, bi amanatillah, dengan amanah dari Allah. Amanah dari Allah. Wastahlaltum, dan kamu halalkan akan faraj-faraj mereka itu, jadi halal kalo. Furujahunna, akan faraj-faraj mereka itu, bi kalimatillah, dengan menggunakan kalimat Allah. Ya, nang apa tadi? Zawwajtuka, ankahtuka. Itu ambilannya dari Al-Quran. Ankahtuka dari Al-Quran jua. Makanya dua kalimat itu mahalalakan nang asalnya haram. Maparaj bini, ya lah. Bini tu digatuk aja kada boleh kalo asalnya. Limbah digunakan dengan ankahtuka wa zawwajtuka, zawwajtuka, ankahtuka, jadi halal jadinya. Dua kalimat itu mahalalakan nang asalnya haram. Wastahlaltum, dan kamu halalakan akan faraj-faraj mereka itu bini-bini nih, bikalimatillah, dengan menggunakan kalimat Allah, zawwajtuka au ankahtuka. Wa hiya ma warada fi kitabihi, dan ia lafaz kalimat tadi, kalimatillah, dengan kalimat Allah jar. Ia kalimatillah itu ma warada fi kitabihi, lafaz nang datang di dalam Al-Quran. Lafaz nang datang di dalam Al-Quran. Walam yarid fihi ghairuhuma. Walam yarid, dan tiada mendatang, dan tiada datang pada Al-Quran itu ghairuhuma, selain daripada keduanya, selain daripada zawwajtuka, ankahtuka, kada ada lagi kalimatnya nang pada lain, nang pada dua ngitu. Makanya lamun kada menggunakan dua kalimat itu waktu ijab, kada sah jar ijabnya, ya Allah. Wala yasihu, dan kada sah di Quran itu dengan fi'il madi, ya Allah. Kada sah lamun dengan fi'il mudhari, kada sah. Misalnya bahasa Arab nih, menggunakan fi'ilnya fi'il mudhari. Wala yasihhu, dan kada sah ijabnya, bi uzawwijuka, uzawwiju, nuzawwiju, ya Allah, uzawwiju. Uzawwiju fi'il mudhari lah. Akan aku kawinkan engkau, akan. Menggunakan lafaz fi'il mudhari. Mun zawwajtuka itu menggunakan lafaz fi'il madhi, itu nang lafaz dari Quran. Lamun digunakan lafaznya, padahal maknanya sama, kalau aku kawinakan jua, cuma dibuati akan ya lah, karena fi'il madhi, fi'il mudhari pang. Bi uzawwijuka misalnya, akan aku kawinakan ikam. Au unkihuka, unkihuka. Ankaha, unkihu, nunkihu. Au unkihuka, atau aku nikahakan, akan lah, atau akan aku nikahakan engkau. Menurut beberapa wajah, menggunakan dua kalimat itu kada sah ijabnya, karena menggunakannya dengan fi'il, kalimat fi'il mudhari. Seharusnya dengan kalimat fi'il madhi. Kata, wala, dan kada sah jua ijabnya, bikinayatin, dengan bakinayah. Bakinayah dengan menggunakan kata-kata lain. Tujuannya nikah jua pang, cuma kata-katanya lain, kalimatnya lain. Misalnya, ka ahlaltuka ibnati, ahlaltuka, zawwajtuka digantinya lawan ahlaltuka, padahal sama-sama fi'il madhi, tapi lain kalimatnya. Aku halalakan akan engkau akan anak perempuanku. Menggunakan kalimat ahlaltuka. Aku halalakan akan engkau, ibnati, akan perempuan aku. Kada sah jua. Kenapa? Karena kada menggunakan lafaz angkah zawwajtuka lawan angkahtuka, ahlaltuka. Padahal maksudnya sama aja lah. Aku halalakan. Kada sah tuh dengan menggunakan kalimat nang lain, nang lain pada dua macam tadi. Sekalipun sama-sama fi'il madhi jua. Au aqadtuha, aqadtuha laka, aqadtuha laka. Atau aku ikat akan dia bagi engkau. Aku ikat akan dia, akan si anak sidin tadi, laka, untuk engkau. Angkahtuka digantinya lawan aqadtuha. Kada sah jua, karena pakai kinayah ngarannya itu. Kada sah jua tuh. Nah, itu ijab. Ijab itu diucapakan oleh walinya atau naib sidin, pengganti sidin. Siapa nang ditunjuk sidin mewakili sidin menikahakan anak sidin, boleh aja. Ngarannya naib ngarannya. Wa qabulun muttasilun. Ijab qabul. Ijab diucapkan oleh wali. Sedangkan qabul ini yang diucapkan oleh suami. Qabul ngarannya. Ulun, bahasa kitanya, terjemahan kepada bahasa Melayu, ulun terima menikahinya. Ulun terima menikahi Aluh Gandum misalnya, binti Anang Gondang, ya lah, dengan mahar tersebut. Jadi sudah, jadi pulang pada nyambat duitnya misalnya dengan mahar tersebut, jadi ya, atau dengan maharnya 100.000 rupiah tunai misalnya. Bisa aja kita mun kulir nyambat duitnya dengan maharnya tersebut. Bisa aja. Qabul itu diucapkan oleh suami. Cuma bersyarat qabul muttasilun bihi, nang basambung dengan dia dengan ijab. Jadi antara ijab lawan qabul itu jangan tahantara. Makanya jar ini keputusannya saja, keputusan si saksi ini tahantara. Mun tahantara sedikit sekadar bernapas kada jadi masalah. Nah, sidin gugup pengantinnya misalnya, Allah, di masalah mengambil napas dulu, hanyar ulun terima. Behinak dulu sidin, atau sidin behinak alih asma misalnya, ya Allah, lalu terlambat mengucapkan ulun terimanya, kada jadi masalah gitu. Itu tergantung kebijaksanaan saksi aja lagi. Mun saksi nang mengalihi, ulang dia saksi itu, ya Allah. Berarti saksi nang mengalihi itu. Jadi, jadi saksi ini harus tahu jua nih, ya Allah. Harus tahu jua ilmunya. Kena ulang terus, kasihan pengantin. Padahal sah aja sudah. Bujur aja sudah misalnya nih. Lalu ditakuni, siapa saksi? Ulang, jar saksi. Maka ujar saksi ulang, diulang tu pang. Sampai 10 kali maulangnya, lalu bapaluhan pengantinnya. Tergantung saksi pang. Jadi saksi itu mun sudah rasa bujur-bujur aja sudah, biar ai sudah, jangan disuruhakan maulang-ulang lagi. Kasian inya pengantinnya, ya kalo. Inya handak nang sakira sakali aja. Sakali aja nang kabulnya nih, jangan diulang-ulang. Sakalinya ujar saksi ulang, jar saksi, paksa ai diulangi. Ini ada jua hikmahnya di antara pengantin nang menerima itu sekali aja, sekali aja dapatnya. Begini kan, akan wahini kalo lancar-lancar udah. Ini belajar dulu. Di antara hikmahnya nang sekali itu, itu jar nyaman kena cariakan bini. Cariakan apa? Cariakan ongkos, paongkosan bini nih. Cariakan duit, cariakan macam-macam ai untuk bini. Nyaman cariakan jar, namun sekali aja nang unggatannya tuh sekali aja, kada nang beberapa kali. Ujar pang, di antara hikmahnya jar, nyaman cariakan bini jar. Jadi usahakan sakira sekali aja. Saksi pulang, mun misalnya bujur-bujur aja, salah-salah sedikit atau kurang labih aja misalnya, ya biar aja sudah, barakallah sudah. Saksinya pitih banar misalnya nih. Dah sidin bari kaitu jua, kurang labih aja. Wa huwa, dan ia, ia ijab itu, qabul lah, qabul muttasilun, qabul nang basambung. Jadi ujar siapa? Ujar walinya atau naibnya, dengan maharnya 50.000 rupiah tunai, ulun tarima menikahinya, menikahi siapa misalnya. Nah, itu tuh langsung aja, jangan taantara. Dengan maharnya 50.000 rupiah tunai. Pas urang bapandir misalnya, batakun anunya nih, napa tadi taingat batakun? Berarti taantara tuh. Mun taantara itu kada basambung ngarannya. Lamun ditarusakannya basa. Nah, taantara ngarannya. Jangan ada taantara. Harus sambung, sambung menyambung menjadi satu. Bil ijabi, dengan maijabakan, minaz zauji, daripada suaminya. Napa ujar suami? Wa huwa, dan yaitu, tazawwajtuha, ay nakahtuha. Bahasa kita tazawwajtuha, tazawwajtuha. Hanya paling Tazawwajtuha, aku kawini akan dia. Ya, aku terima menikahinya. Bisa aja. Nang bagusnya tu disambat ngarannya. Sambat ngarannya. Aku terima menikahinya. Bisa aja pang. Atau aku terima menikahi si anu, si Idah Gandum bin Anang Gondang binti Anang Gondang, dengan maharnya misalnya seisi selawar. Bisa aja maharnya seisi selawar. Bisa lah. Mun pengantin bebininya katuju aja, jadi masalah. Kada baduit-duitan jar. Asal ada isinya aja. Itu aja nah. Boleh aja. Dengan maharnya melajari Al-Quran, dengan maharnya melajari Fatihah, boleh. Maka disuruh kita maharnya melajari Fatihah. Lamun maharnya sabigi Quran, jangan. Sabagi boleh aja pang, kada jangan, boleh aja tang. Cuma lamun buhan kita kada usah lah. Ya apa tadi? Dengan maharnya sabigi atau satu biji Al-Quran. Mun kawa peraya kita, kenapa jadi peraya? Karena mudelnya Al-Quran dihurupakan lawan binian tadi, kadada haraganya mudelnya Al-Quran. Padahal Al-Quran kan luar biasa kalau haraganya, nilainya. Dihurupakan lawan binian saikung. Modelnya nih, jadi asa kada pantas. Jadi mun handak bari Quran jua, bari aja Quran, cuma jangan disebutakan waktu akad nikah. Mun handak kaya itu aja, dengan maharnya malajari Quran. Jadi mun sudah jadi bini, lajari inya Quran kena. Boleh aja. Atau dengan maharnya satu surah Al-Baqarah misalnya. Bacaakan surah Al-Baqarah. Mulai alif lam mim sampai habis. Bisa aja kita. Permintaan biniannya jua nih, ujar biniannya, ulun kada handak apa-apa ingin maharnya. Ulun duit banyak aja misalnya jar biniannya nih. Ulun handak maharnya kada ngalih, bacaakan surah Ar-Rahman mulai panambayan sampai habis. Itu aja. Bahapal tapinya. Imbah itu bahapal, bemaik pulang di tangah orang banyak pulang. Ya, pina permintaannya nih. Kada ngalih kalo Ar-Rahman. Kada minta duit macam-macam kadanya. Boleh aja kita. Karena ujar sebalarang-larang mahar lah, kada ada urang mahar tu menyugihakan. Yang penting begawi jua kalo imbah tu, imbahnya kawin nih begawi jua lakiannya, itu nang menyugihakan, nang sebabnya begawi sebabnya nih. Kada pang terdengar sebab larang mahar jadi sugih, kada ada. Au nakahtuha, aku nikahi akan dia. Jadi ulun terima menikahinya atau ulun terima mengawininya. Nang paling bagus tu disambat ngarannya. Fala budda min dalin alaiha, maka kada boleh kada tu min dalin, daripada nang menunjukakan atasnya, atas si perempuan tadi. Napa nang menunjukakan identitas perempuan? Min nahwi ismin, dari seumpama ngarannya. Jadi sambat ngarannya, ada menunjukkan identitas bebiniannya tadi nang dikawini, ngarannya. Maka kada boleh kada, musti disambat ngarannya tu. Au dhamirin, atau dhamirnya. Zawwajtuha, ya Allah, dhamir ha itu musti dhamir bebinian. Kada mungkin lalakian. Dhamir itu menunjukkan identitas perempuan tadi jua. Au nakahtuha. Dhamir nih, au isyaratin, atau dengan isyarat aja boleh aja. Kada handak nyambat ngarannya, aku terima menikahi si anu tu, nah, urang ini tunjuknya biniannya misalnya. Kuler nyambat ngaran bini. Boleh aja. Beisyarat, lamun biniannya ada di situ. Mun biniannya kada di situ pang, napa beisyaratakan. Jadi nang nyamannya aja disambat ngarannya, ya. Imbah itu pulang bagus disambat pulang bintinya siapa? Binti. Nah, anak bini ya Allah jadi binti. Jangan bin kena. Supan tu akan urang jadinya. Ulun terima menikahi Aluh Gandum binti Anang Gondang. Binti tu, jangan bin Anang Gondang. Sekalipun sedikit, lamun tasalah, dasar salah jua ai. Maka misalnya di situ banyak urang nang tahu-tahu, supan banar kita ya lo. Maka datangnya pengantinnya sudah mana bagamis, bajubah pulang, basurban balilit pulang handak kawin nih. Sakalinya salah maucapakan dhamirnya misalnya, mau supan banar. Nanti urang sekolah di Tarim bagusnya. Sakalinya sekolah di Tanjung Lima Darat. Mang pina babolang macam-macam. Au qabiltu au raditu alal asahhi. Bisa jua menggunakan qabiltu au raditu. Qabiltu, ulun terima. Raditu, ulun senang banar. Nikahi si anu nih. Bisa jua itu, ulun senang banar menikahi si anu binti si anu dengan maharnya 50.000 rupiah misalnya. Atau ulun terima menikahinya. Nah, bisa aja tak? Alal asah, menurut kaul nang paling sah. Cuma kalau raditu, kalau raditu tadi, raditu atau qabiltu aja, itu bersalahan bagi pendapat Imam Subki. Imam Subki kada sah jar sidin, amun raditu aja atau qabiltu aja. Ujar Imam Subki nih. Di I'anah ini banyak kalo pertentangan. Ujar Imam anu kaini, ujar Imam anu kaini, banyak dianah nih, dianah sini. La fa'altu, kada boleh, kada cukup. Fa'altu nikahaha misalnya. Fa'altu, lamun qabiltu nikahaha boleh, atau raditu nikahaha boleh. Lamun fa'altu nikahaha kada boleh. Aku perbuat menikahinya. Kada boleh dengan fa'altu nikah atau tazwijaha. Boleh, lamun raditu nikaha wa tazwijaha, qabiltu nikahaha wa tazwijaha, boleh. Lamun fa'altu nikaha wa tazwijaha, kada boleh. Mun fa'altu. Au tazwijaha, au qabiltun nikaha, au tazwija, boleh aja. Qabiltun nikaha, au tazwija, boleh aja. Cuma nang nyamannya qabiltu nikahaha lai. Itu nang nyamannya. Wa tazwijaha bi mahril madhkur misalnya. Yang nyamannya aja dah. Alal mu'tamadi, atas kaul nang diperpegangi. La qabiltu. Kada sah lamun qabiltu aja jar sidin. Qabiltu nikaha, raditu nikaha. Ya Allah. Wala qabiltuha, dan kada sah jua qabiltuha. Aku terima akan dia. Kada sah jua jar sidin, ujar mutlaqan, secara mutlak, lamun qabiltu aja atau qabiltuha itu kada sah secara mutlak. Artinya banyak imam-imam nang kada mansahakan gitu. Ai al-mankuhata, menikahinya, inya nang akan dinikahi. Wala qabiltuhu, kada sah jua qabiltuhu. Kenapa? Kemana buliknya domir? Ke nikah. Aku terima, aku terima nikahnya. Qabiltuhu lah. Qabiltuhu. Itu buliknya domir kepada nikah. Aturannya domir itu bulikakan ke biniannya itu aturannya. Ini memainakan kata-kata aja nih, ini Allah. Cuma ada nang boleh, ada nang kada. Qabiltuhu, hu itu buliknya ke nikah. Aku terima menikahinya, nikahnya nih lah. Aku terima nikahnya. Jadi hu tu bulik ka nikah. Aturannya domir itu ha, karena buliknya ka babiniannya. Mulai menikahi nikah. Wal aula fil qabuli, dan yang paling aula pada ucapan qabul narima itu qabiltu nikahaha. Itu paling aulanya. Kenapa? Li'annahul qabulul haqiqiyyu. Karena bahwasanya lamun qabiltu nikaha itu adalah penerimaan secara hakikat. Secara hakikatnya qabiltu nikahaha. Bahasa kita, ulun terima menikahinya. Atau disambat ngarannya, ulun terima menikah si anu bin si anu, atau menikahinya aja. Mana arwah guru, kalau arwah guru Judi gitu, menikahinya aja dengan mahar tersebut, itu aja sidin. Itu gin dilajari sidin jua tuh, sampat tasalah jua tuh, digiringi sidin pengantinnya tuh nah. Digiringi sidin, jadi kan apa, tinggal menuruti kata-kata sidin aja. Mun tasampat salah jua misalnya, menikah lawan guru, arwah guru tuh salah jua, terlalu banar tuh, kemana kepikiran nih. Jadi nang nyamannya aja qabiltu nikahaha wa tazwijaha bimahril madhkuri atau madhkur. Handak bahasa Arab, nang nyaman bahasa Arab aja. Jadi ngaran mintuha kada basambat, ya kalo. Ini ada jua urang nang pamali nyambat ngaran mintuha tu jua, nang kada kawa nyambat ngaran mintuha. Maka satu-satunya jalan, jangan disambat ngaran mintuha. Kayapa caranya? Dengan bahasa Arab kabulnya. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bimahril madhkur. Mun kada fasih pang jar, boleh haja kah? Kada apa jua. Asal qabiltu nikahaha, misalnya sama, qabiltu nikahaha misalnya. Dah nikahaha ya lah, dibacanya dengan ha keduanya. Qabiltu nikahaha, jadi misalnya nih. Kada-kada fasih misalnya nya, boleh aja, sah aja. Atau qabiltu nikahaha, jadi ha keduanya, taganal keduanya, boleh aja jua. Kada masalah itu. Inya kada diperlukan bertajwid pang ya lah. Oh, kabiltu jarnya, qabiltu nya kabiltu misalnya. Urang kada pernah belajar bahasa Arab, cuma handak bahasa Arab nikah. Kalau kabiltu nikahaha ujarnya. Boleh aja. Jadi masalah kita. Nya anaknya nang memasalahkan siapa? Saksi aja nang memasalahkan. Ini aja saksi, ulangi aja saksi. Nang salah aja saksi bacaannya. Ini tergantung saksi tu pang. Jar saksi ulangi, diulangi. Saksi nang mengalihi ya Allah, paksa ai diulangi. Mun pangulunya atau nang menikahkan tasarah saksi aja. Makanya ditakuni, kayapa saksi? Jar saksi, ulang, ulang. Padahal misalnya bujur aja sudah nih, cuma kurang menurut saksi kurang lengkap. Jar saksi ulang. Pangulunya nih, ulang, ulangi. Yang kedua, bujur aja sudah, cuma menurut saksi kada pas. Ulang jar saksi, ulang, ulang, gitu kan. Jadi nyaman aja saksi kita. Jadi lamun saksi nang kaitu nah, saksi nih katuju mangalihi pangantinnya, jangan diamploki ujarnya. Jangan ai. Jangan diamploki saksinya. Apa ngalihi ya Allah. Urang bujur aja sudah dingalihi. Wa sahhan nikahu bitarjamatin, dan sah akad nikah itu dengan tarjamah. Artinya kada, lamun asalnya bahasa Arab ya Allah. Ya nang kaya kita nih dengan tarjamah ngarannya. Bahasa Arab diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Siapa nang menterjemahkan? Datu, Datu Kalampayan menterjemahkan. Nang ankahtuka wa zawwajtuka tu ditarjamahkan sini manikahinya, manikahi. Jadi aku terima, ulun terima manikahi. Itu tarjamahan dari Datu Kalampayan. Ya. Jadi lamun di tempat kita ini, di daerah kita ini ada urang misalnya nang ulun tarima nikahnya misalnya. Itu kita kada menyalahkan, tetapi nang bagusnya umpati sini daerah-daerah Datu Kalampayan ya kalo. Jadi waktu akad nikah kita pakai nang diterjemahkan oleh Datu Kalampayan, manikahinya, manikahi si anu, manikahi, namun nikahnya kada mun salah kada, cuma nang bagusnya ya kalo, kada menyalahkan nang nikahnya kita. Cuma memakai nang diterjemahkan oleh Datu Kalampayan. Misalnya dalam bahasa Bugis, terjemahan ke dalam bahasa Bugis tu, nang ankahtuka wa zawwajtuka diterjemahkan ke dalam bahasa Betawi misalnya. Diterjemahkan ke dalam bahasa Dayak misalnya, bisa aja. Mun Dayak kawinnya bahasa inya salah ai. Cuma terjemahan dari ankahtuka, terjemahan dari zawwajtuka. Itu tuh anunya, nah, kaidahnya. Mun dalam bahasa apapun boleh aja. Bahasa planet boleh aja juga. Cuma terjemahan dari zawwajtuka, ankahtuka. Itu nah, kalimatnya tasarah bahasa apa kah. Sajian bahasa urang halus ja. Bahasa urang halus. Kenapa jadi bahasa urang halus? Karena nikah di alam halus misalnya. Bolehlah nikah di alam jin, lain alam. Menurut pendapat ulama lain kada boleh jar lah. Ini lain alam. Bitarjamatin, tarjamati ahadil lafdhaini. Ngapa salah satu dua lafaz ankahtuka wa zawwajtuka diterjemahkan ke dalam bahasa Tambak Hanyar misalnya. Boleh. Mun aturannya dengan bahasa Arab aturannya. Cuma sidin kada bisa bahasa Arab, nang menikahakan kada bisa bahasa Arab, pengantinnya kada bisa bahasa Arab, baitu pulang saksinya kada bisa bahasa Arab, kada paham, maka diterjemahkan ke dalam bahasa napa nang ngarti bahasanya. Hukumnya boleh, sah aja. Asal tujuannya tadi nikah tadi. Allah Subhanahu wa taala alam, sudah melimpati waktu Isya. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Mudahan nang kitab nang kita mutalaah ini menjadi ilmu nang bermanfaat lawan kita barataan, ilmu nang menjadikan kita, menghantarkan kita kepada derajat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semakin tinggi takwa kita, semakin tinggi derajat kita di sisi Allah. Itu nang kita cari, ya kalo. Kita bermajelis nang kita cari keridhaan dari Allah. Kita berkumpulan dengan nang kita cari, mencari keridhaan dari Allah. Mudahan apa nang kita hajatakan dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkat kita bermajelis. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه النبيين، حفظ المرسلين، إمام الملائكة المقربين، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله.